Sogolenje nanga kuboma ngukushirika jani Mwani akoti ya kulibaji Kudi usaruga kulilabe Nanga solora ledesi ya odija Chirugu goju yena maji Nanga kani zonyadi sasuri jani Kumboro bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kudi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga wachuta mwazuga baji Nanga atemzile diyo buguri yani Oh kulinji Digudalila inu Oh kulinji Oh kulinji Ine ndifungai mutsinze kupemphani kuti tikhairi modzi mprogram imeneyi ndipo program imeneyi lero tikambirana ndithu moliyang'ana tsiku limene lili the day of an African child tsiku limene ndithu timachita celebrate mwana waku Africa kumganiziranso mozama kwambiri kumulingalira mozama kuti kodi mwana amene zikumuyendera bwanji chuchitika makamaka ndi chani ndiye lero ngati tsiku pa 16 June ku Malawi kuno ndithu Malawi ndi dziko limene likuchita host tsiku limene lili the day of an African child ndipo ana ochokera ndithu maiko osiyana ana okwana 800 asonkhana pamodzi lero ku BICC kuti pakhale ndithu zokambirana zokhudzana ndithu ndi mwana wa ku Africa ameneyi ndi lero li ife mu studio muno tinati kuti yaiti kambirane nkhani imeneyi koma timuyang'ane ndithu mwana wa ku dziko lathu mwana wa ku Malawi kuno kuti kodi mwana wa ku Malawi kuno zikunchitikira makamaka ndi chani ndiye mu studio muno ndili ndi wanangu achafulumira kuchokera konkuno ku Times komanso ndili ndi Dr. Tabitha Kaira amene ndi mmodzi ndithu mwa akachenjede koma kwambirinso adatchuka ndi ntchito zachifundo makamaka kunthandizanso ndithu mwana wa ku Malawi kuno makamaka pa nkhani zokhudzana ndi maphunziro tikhale ndithu tukambirana nawo zinthu zingapo mu studio muno kupatula amenepo ndikhale ndi Mr. Chimombo kuchokera ku World Vision komanso ndikhale ndi Michael Kayatsa amene ndi mmodzi mwa omenyerera maufulu awa anthu kupatula amenepo tikhalenso ndithu ndi atolankhani athu kuchokera ndithu tikhale ndi Blessings Mpinganjira Changata kuchokera Ulilongwe tikhalenso ndi Phatso Mbang'ombe komanso tikhale ndi Elvis Howahowa amene ali ku BICC kuti tingomva angotipatsa chithunzithunzi kuti kodi zinthu zake zoyenda bwanji wanangwa ndakulandira Dr. Kaira ndakulandira niso Zuka mukwambiri nde mwina tiyambe ndi wanangwa ndikadakondo titamvetsa chinthu chimodzi malamulo a dziko lino komanso mwina malamulo amene ifeyo ngati Malawi kapena migwirizano imene ife ngati Malawi tidapanga idapanga define kuti mwana ndi ndani malamulo athu dziko lino makamaka tikamanena mwana timamba amene wangobadwa kulekeza zaka zosapitirira 18 ameneyo ndi mwana kuchokera pa 18 kupita mwamba ndi kusintha kwa malamulo ameneyo amatengedwa ndithu kuti wafika pa munthu wamkulu titsindike kuti izizi zinachitika titasintha mwa malamulo fambuyomo mwanayo mwina amakafika mpaka pa 21 koma panopa iyayi ndi kuyambira zaka 18 kutsika musi ndi mwana ndikhulupirira pali kufunikira kuti dziko lidzimpanga define kuti mwana akuyenera kulekeza pati ndikofunikira kwambiri chifukwa pali zinthu zambiri zimene zimachitika makamaka dziko likamachita ndondomeko zake monga zachuma kapena zachitukuko limayenera liyang'ane kuti kodi magulu osiyanasiyana alipo ochuluka bwanji tikunena pano kuti mukaona maiko ambiri makamaka muno mu Africa chifukwa ili ndi tsiku lokumbukira mwana wa kuno ku Africa limene linayamba mchaka cha
think 1991 ngati 90 ngati ndikulakwitsa makamaka chiyambi chake ndizo kutengera mbuyomo zimene zinachitika ku South Africa 1976 pa 16 June kumene koko. So ndikofunika kwambiri chifukwa mukaona ku Africa kuno pali kafukufuku otsimikiza kuti tikaona anthu amene ali mdziko amene ali ochuluka kwambiri ndi ana. Kutengera mu Africa monse muno pofika chaka cha 2023 ngati si 2024 kumapezeka kuti kunali ana okwana 650 million amene ali ochuluka kwambiri. Mwachidule tikanene kuti pofika tsiku la lero 40% kapena anthu 4 mwa anthu 10 ali onse mu Africa muno ndi ana. So amene achuluka pakati pathu ndi so tikuyenera kumpanga define kuti kodi mwanayo ndi ndani. Ndi cholinga choti mapulani a dziko azitha kuyenda mofanana ndi mmene chiwerengero cha anthu chilili ndi kuona kuti kodi atukula bwanji. Fa kutukula dziko ndi kuti aliyense kuyambira mwana kapena wankulu akuyenera azitukula limodzi. Chabwino zamphamvu. Mwina funso lina nkumati kuti mwana amene ino tsopano wa ku Malawi tibwere mu context yathu ngati ku Malawi kuno zimuyendera bwanji in terms of mwina kaya ndi mavuto amene akumana nawo kapenanso mwina chiyembekezo chimene tikuyenera kukhala nacho towards mwana amene nkukhala chiyembekezo chotani? Kunena moona ndi wakuti ngati dziko mene lili la Malawi mwina patali tayeserako ndithu kuti mwanayo aziganiziridwa kuomutukula mu njira zosiyana-siyana. Koma nditsindike pano kuti pali vuto lalikulu limodzi lakuti Malawi ngati dziko palokha likana ligulu la mayiko osauka. Nawo kutenga kuti mwana akuchita bwino akuyenera akhale pakati pa anthu amene ali ochita bwino. Chifukwa choti ana ambiri ali makomo mene simuli mochita bwino chifukwa dzikolo ndilosachita bwino. Mukunena motsindika ndi ana ambiri Malawi muno ali mbuyo kwambiri poyerekeza ndi ana mayiko amene akuchita bwino pa nkhani yowatukula miyoyo yawo kaya maphunziro kaya zaumoyo ngakhale kutetezedwa kumene kumichitidwe ya nkhanza yosiyana-siyana. So ndikhoza kutsindika pano kuti ngakhale pali kuyesayesa anthu osiyana-siyana magulu osiyana-siyana kaya ndi boma kaya ndi amabungwe osiyana-siyana amene amathandizana, koma tilibe ndi ntchito yayikulu kwambiri yoti tiafikire anawa chifukwa chiwerengero cha ana amene akuvutika kapena amene atsalidwa mbuyo ku nkhani zosiyana-siyana zachitukuko chikanali chochuluka. Chabwino, Madam Tabitha Kaira, inu monga mmodzi mwa anthu amene mwakhala mukuchita ntchito za chifundo zosiyana-siyana makamaka kuthandiza kufuna kuonetsetsa ndithu kuti ana amene wawa nawonso ndithu maufulu ena makamaka ufulu wa maphunziro umene uli pa section 25 ya constitution ya Malawi ukukwaniritsidwa bwinobwino. Mwana ameneyi wa ku Malawi akukumana ndi ma-challenges otani? Sikoma kwambiri. Ku nkhani ya maphunziro mwana wa ku Malawi akukumana ndi mavuto ochuluka kwambiri. Mene wanenera wanangu akunena kuti mwana amene yuyu tunena mwana amene sanafike zaka 18. Tikamakamba nkhani ya maphunziro tiyambireso pamene mwanayo akuchokera. Nkhani ya umphawi ndi imene ikuonetsanso kuti ikusokoneza kwambiri maphunziro. Ine monga munthu amene ndimagwira ntchito za chifundo makamaka kumbali ya thandiza mwana wa Chimalawi ku nkhani ya maphunziro, ndaona kunena kuti mwana uyuyu wa pa Malawi kuti sukulu yake ilongosoke tiyambire ku nyumba kumene mwanayo akuchokera. Kodi akuchokera pa khomo lotani? Tisanafike pa nkhani nzika yofunikira, nzika yodalirika ya Malawi. Pa khomoso mwanayo tikuyena tikange planning apa khomo ndi kufunikira kwambiri. Tikamati mwana akubadwa ndio titapanga plan itu kuti tibereka mwana. Kodi mwana amene tikubereka tikumuganizira chani? Kodi school fees yake, chakudya chake, ndi zonse zimene zimakhazi kufunikira pa mwana tikuganiza motani ifeyo ngati makolo pa mwana. Nkhani yovuta wanangwa pali kuganiza kwina kumene umatuka afunsa anthu kuti ayi anawa kodi ngochuluka chonchi bwanja amati kuti iwe anatu amawalera ndi chauta
so kulibe nkhani yokhudzana ndi zachisamaliro ya mwana amansamala ndi chauta. Yeah. Kuganiza kumeneku tikukuona bwanji tikamayang'ana theme imeneyi kuti tukamba za planning and budgeting for ana amene wawa. Yeah, no, ndi mutu wamphamvu kwambiri. Mukhoza kuona kuti mutu kuchokera pa history. Mu chaka cha 2010 atakhala pasi atsogoleri a dziko la Africa muno anaganiza zoti ayesetse kuti dziko lililonse limene lili gawo la African Union lichite chidwi choyika ndalama zochuluka kuma program othandiza ana maiko. Ndi chaka chino tikuyang'ana kuti kodi kuchokera 2010 zachitika maikomo zikuonetsa kuti ambiri mwa iwo sanakwanitse kusoweza kuti tikanalibe mbuyo. Kunena zoona nditengere ku Malawi ndi funso limene wandifunsa kuti kodi ena amati ayana ndi chuma sana ndi chuma ana mawalira ndi mulungu. Ndikaganizidwe kamene kakuchokera mbuyo komano mwina tivomere kuti nkhani imeneyi tinayitayirira kapena kuyilekerera nthawi yayitali. Ngati pali chinthu china chimene chikutivutitsanso kwambiri ndi umphawi ku Malawi kuno ndi kuchulukana. Anthufe tachulukana kuti ma resources athu sakukwanitsa ndimene timapezera kuti tithe kusamala aliyense achite kaya ndi pa maphunziro kaya ndi pa zaumoyo. Chifukwa cha chimenechi ndiye tinakhala ngati kuti tafika pa gawo loti kuti tibwerere mbuyo zomakhala ngati zotivutirapo. Kaganizidwe kana ndi chuma ndikachikalekale komano pena undimvetsetse fungayi. Pena pake ukaganiza tili munyengo imene anthu ochuluka anthu ochuluka onda amene unena kuti ndi osauka. Yes, ndi osaukitsitsa. Chifukwa choti ndi ochuluka ndi osaukitsitsa pena pake ukhoza kuwaona kuti alibe kotawi. Chifukwa kwa anthu ngati amene adzawo amaona ngati kuti ana akamati ndi chuma, akamaona ana akamaona kaya ndi achibale anthu amene adza amasanduka ngati kuti ndi antchito aulere. Chifukwa choti munthu sanga alibe pogwira chabwino amapita kumunda tikanalima bendika khasu kungopanga ndi mpini kuti alime mizera yokwana 100 ndiye mukhoza kuona kuti ana amene tikuanena tsiku lalo akuvutikabe. Chifukwa imeneyi akamati kugwiritsa ntchito ana ntchito kapena pa Chingerezi mati child labor. Child labor atusimanena kuti ndi mwana wanzako kapena wadera yekha. Ngakhale wako yemwe ndi child labor. So zoona kuti mukamanena child labor nthawi timangoyang'ana kuti amene anatengedwa akugulisidwa mandasi musewu amene akuli kuminda kaya tiya foja. Koma even mwana wanga ineyo kuti ndizimtenga kumuzoti lero usapite ku school tiye tikalime ndi child labor. So mukhoza kuti anthu ambiri akupanga zinthu zimene zizosayenera kwenikweni chifukwa choti tamangidwa kwambiri mu mphawi. Tikanakhala kuti pang'ono tamba kuchokamo mu mphawi zina ndi zina zibwe zizikumveka bwino. Chabwino tiwesetsa inde nkhani yolerayo koma mukhoza onabe kuti ena abe akanali mbuyo so ntchito ikanalipo yayikulu. Chabwino tiyankhule ndi Elvis Wahowa timve ndithu kuti kodi kumeneko zikuyenda bwanji. Elvis wadzuka bwanji? Elvis ndingatena kuti mabungwe osiyana-siyana pansi pa unduna wa gender uzoona kuti pasapasa osiyana pakati pa amayi ndi abambo kapena amuna ndi akazi abwera pamodzi kuchititsa ndithu mwambo waukulu umene uchikire ku Bingu International Conference Center mumzinda waukulu uno kumene akhale akukambirana nkhani zokhudzana ana akhale pafupifupi 800 ochokera m'mayiko osiyana-siyana ndiye kumeneko achite masikiti yawo akumaso mabungu akulu mabungu osiyana-siyana alankhule komanso boma atipiteko ndemanga kuti kodi ifeyo mbali yathu tikuchita pati ndipo tikulakwitsa pati nde loweruka kunaliso mnyambo ino okhudza nkhani yomweyi kukhala ngati kuti yochita build up to the event ya leroyi ndiye tinacheza ndi ana ena ngati ife akulinji pamenepo kuti tinamva maganizo awo tinajambula kaprogramu kamene titaonetse pa Time TV komanso itapeleke pa Times Radio wiki imeneyi mene amafotokoza kuti nkhani zinabe zikuvuta ngati nkhani za maphunziro ana kumagawana mabuku msukulu mwana kumakopabe noti tsiku la lero zimene zinayambe zokumachitika mwina ma 1970 chakuti mabuku osakwanira makalasi osakwanira
komanso njala ana masowa chakudya zova kuti magawo ambiri amene anawaona kuti peri kuonabe kuti ufulu wathu sikukwaniritsidwa. Then ndi mnyamata wina muno muzida ulilongo amene afuna apereke maganizo ake pa nkhani imeneyi, koma asanatero anawa ndithu kuno kulilongo yakale akuyenda kuchokera kunyumba panje pa nyumba ya malamulo ayende mpaka ndithu ku BICC kumeneko kungukhala kukumbutsira amene azawo anachitira kuja express appointment yawo pena kufotokoza kuyenda usanayambe mambo amenewo chama naine muno ku BICC. Then futhi mnyamata pa maganizo ake atiwa zikoma ezokumulaino atuka tina nija ine ndi gift chikazo kumulilongwe chabwino gift nkhani ya ufuluwana umayiona pale kuona mwayi kuno ngofunira kwambiri iwe ukamaona kuti ufuluwana kuona kuti kumayi kuno kuyenda bwino nziri ndipo sikuvuta nziri. leo ndilaona anawa anambiri mbayi muno amavutika aso kwambiri ndi kani zosiyanasiyana maisazo ku skulu kuja alipo ana ambiri koma mabuku ndopewera komanso ana ambiri amapita skulu amakondopita ninja ndi amapita skulu akala ninja skulu chomapezeka zoti anaja ali ninja ndithu koma kuphunzira ndi osanga apenga munthu ali ninja ndoti ena dzingosewera ena dzingopanga phokoso pene paja ndoti ena ali kujeni fa khani zake ndi zimakazi menezo zimapezora ena sakumva pezoti basi penepo sukwanirisi khani zawo moyo umazoona banje kumayi ana amapita akapita kuzipatala kumathandizidwa moyenera ana okay of course kune kuti ana ena amapita kuchipatala kuja ena amathandizidwa ndithu pene ena kuchipatala amapita ndithu komatozo ati kagule mankhwala kujeni ngaaazinopezola anthu ena makolo ena alibe ndalama kuti akagule ijeni mankhwala awo mapezoti basi bwe anaso ufulu wawo zakuonekera bwino iya tathokoza abwana ofungayi nkhani yake tu ndi imene zina zimazika zakulongoza kufotokoza nkhani ya moto naisesa kuti ndiyankhule ndi ana koma ndasokoneza monga tsiku ufulu wawo tsamangira mkalasi kam 7 inetata inenza pake tikusokoneza kuti lero tsiku la ufulu wana ufulu wana winawo wamaphunziro ndawazangwira mwana kupita skulu alozoti kwasokonezera ufulu wawo koma ndithu muzida ulilongo zimene zidachitike zina ndi zimenezo akhala kuyenda kuchokera pa palamenti kafika ku BICC kumene kuli mwambo wawo komanso ena mwa iwo amene afotokoza kudandaula kuti agawana beno wakopa benoti timu laliyo mwakopa noti kana 1970 amene 1925 ndibwerere kwayo ku studio ko titiriza program yakuli Jumawa. Ndithokoze office ndikuya tinseuwala kwambiri ana 800 kuyenda pamodzi kupanga chimodzi zopatsa chidwi kwambiri zabwino zonse kumene ziko mafunda zikomo chabwino ndithu menemo ndi mmene tachezera ndi Elvis Wahowa kuchokera ndithu kulilongwe amene ndi amenenso akakhale ndithu ku BICC kukutsatira bwinobwino ndithu mwambo umenewo kuti aone kuti kodi zikuyenda motani. Ndiye tiyenera kuti tilankhule ndi atolankhani athu ena chaposachedwa komabe mwina ndilandire alendo athu a Michael Kayatsa komanso bwana Chimombo kuchokera ku World Vision. Ndakulandirani. Chabwino mwina ndiyambe ndi bwana Chimombo kuchokera ku World Vision mwina funso nkumati patakali panopa mwana wa ku Africa zinthu zomuyendera bwanji tili pati ndi mwana makamaka wa ku Malawi kuno tili pati in terms of mwinake success story imene tikhoza kuchita register kapena mwinanso ma negatives amene tikhoza kuchita register tamphonya pati mwana wa ku Malawi. Zomwe kwambiri fungayi mwina ingoyamba ndi zovuta kapena mavuto amene mwanayu adakakomana nazo monga ngati ku Malawi kunoko. Pali ripoti imene inatulutsidwa ndi UNICEF imene amati Malawi Child Poverty report ikunena mavuto kapena zipinjo zimene mwana amakomana nazo ndingonenako zingapo. Bali measure kapena kaizilekena kamene amati multi-dimensional poverty senza kuti umphawi wochokera madera osiyana-siyana. So kumbali ya multi-dimensional poverty tikuona kuti poverty imeneyi kapena umphawi umenewu
waonjezereka kuchokera mu 2016 kufika mu 2020 mwina panonso kupitirira pamene popo. By 2016, my dimensional poverty for the child was at 60.5. Kusonza kuti ana 6 ali onse mwana 10 anali oyerekezera kuti ali pa umphawi wa magawo osiyanasiyana. Koma pofika 2020 namba imene inafika mwina pa ana 7 pa ana 10 ali onse. Zikuoneka kuti ana amene amakhala kumizi ku rural children ali ndi chipinjo chachikulu kuposa anzawo amene amakhala m'matawuni. Kuyerekeza zikuoneka kuti pa ana 8 ali onse amene amakhala kumuzi ali ndi umphawi waukulu kusiyana ndi anzawo amene amakhala m'tawuni amene ali atatu pa 10 imene ngati 30%. Komanso zikuoneka kuti ana 24% kapena kumwetera kuti 1/4 ya ana theka la ana amene amakhala mmuzi amakhala pa umphawi woopsa kwambiri kumene akuti ultra poverty. So ultra poverty rate is at 24%. Ndinenso kuti pali magawo angapo amene amapangisa kuti mwana wa ku Malawi akhale pa mavuto akulu kapena pa umphawi ngati kumenewu. Magawo amene wa report imene likunena pa magawo ngati angapo. Poyamba ngati mwana akuchokera mbanja lomwe head of household kapena mkulu woyang'anira nyumba ndi mzimayi. Timadziwa kama head of household kuti female headed household, male headed household kapena child headed household. Ngati mwana akuchokera mu family yoti head of household ndi female ndiye kuti mwana amakhala deprived kwambiri. Ngati mwanayo makolo ake kapena head of household alibe primary school education sanapite school sanaphunzire nkomwe mavuto so amayambira pamene popo. Kapena ngati mwanayo akuchokera mu banja loti head of household is more than 60 years. Komanso kapena ngati mwanayo ena nakamba kuzimezi ngati akuchokera mu banja loti ma members a family imene apitirira atatu ndiye zimene zinakambira kuyamba paya kuti ana akhala ochiruka kwambiri. Ndi mavuto amene akuonesera kuti ndi akulu kwambiri pa nthawi inoyo. Koma kana kuti zina zimene tinganenepo zabwinopo titha kuona kuti pali zambiri zimene mwina boma ndi mabungwe akhala akuyesesa over the years to be mwaona ino kuti awareness ndi yaikulu kwambiri kuti anthu uno pano pa akuzindikira za mavuto a anawa ndipo aliyense mwina akuyesesa kumbali yake kuti achitepo pano. Kumbali ya education tampakali kuti ndi mavuto akulu koma taona kuti pakati apa pa zaka zingapo zapitazi program imene amati ECD, Early Childhood Development kapena school za mkomba phala zimene zakhala zikuchulukira kwambiri zakhala zikutchuka ndithu. Kumbali ya ife World Vision ili ndi masukulu ngati amene osachepera 1000 amene tikuthandizira ana kumbali ya school za mkomba phala. Komanso taona magawo akuti ma child parliament amene amathandiza kuti ana azikamba mavuto awo ndipo anthu adera azithanso kuwathandiza mavuto amene wawa. Zimene zaonanso kuti zikuchulukira ndithu mu zaka zimene. Koma pangomaliza ndinenenso kuti ana amene amakhala mu madera amene timati emergency madera amene machitika ngozi pafupi macyclones ndi zina zote ana amene osamakhala pa chiopsezo kwambiri. Mwina ndizekeze panepo pona. Koma ndemwe ndizembera bwanji chifukwa ndeni mafuna ndifunsedi zomwezo kuti mabungwe omwe saboma muchita chani komanso makamaka with precision pa World Vision nde mwali ankhakale funso limenelo komabe sinathane nanu kwenikweni ndilankhule ndatola nkhani awiri kaye Blessings Changa mpinga njira komanso mphatso mbang'ombe koma mutha kumalingalira ndithu makamaka pa theme yathuyo ndithu kamba za planning komanso budgeting for children progress since 2010 pali kufunikira kwanji kuti mwana tidzinganizira mwapaderadera mu ndondomeko yathu yachuma nkhani imene muyilingalira bwinobwino muti yankha chaposachedwa apa tikalankhula ndi atola nkhani athuwa. Chabwino Blessings mpinga njira wadzuka bwanji? Inetu ndadzuka bwino fungai kai wadzuka bwanji? Inetu ndadzuka. Ndikhopa uli ndi Malawi kumeneko amene akambepo ndithu pa nkhani yokhudzana ndi tsiku limene lonkumbukira mwana wa ku Africa makamaka moyang'ana mwana wa kuno ku Malawi so. Zikoma kwambiri fungai ndasankha kuti ndiyankhule munthu amayi chifukwa munthu amayi ndi amene nthawi zambiri amakhala kuti ali ndi mwana chifupi. Yes. Nde mwadzuka bwanji?
tadzobunoka ineto ndadzoka bwino tikudziweni dzina liti dzina langa ndini Sofina Siwadi zikoma kwambiri inokhala munthu amayi lero ndi tsiku lokumbukirana pa dziko lonse lapansi tatifotokozani kuti mwina ngati mzimayi mwana amafunika kuti asamaliridwe bwanji kuyambira pa khomo mpaka ku sukulu koma kuti ayambire pa nyimbo kuti mwana amafunika chikondi chotani makamaka apapa ndikunena sokwambiriza mwana wa mtsikana amene kuti chisamulo choti apatsidwe pa khomo ndi chani mpaka ukafika ku sukulu kuti akhale nzika yodalirika akakhala mtsikana wa pa khomo ufulu wake tizinkozekeretsa mama uja kutaja kupetsera madzi kuphikira chakudya nkuzekeretsa samba basi ngati paliwo mutenga pelekeze ku sukulu kaya pali galimoto kunyamula ukamusiya ku sukulu kuja kuopa kuti mseumu angapange zina koma papa ufulu wake ukhale okwaniritsidwa mwanga ife tili makolo kumthandizira mwanayi mwinanso tikuona kuti ana ambiri masiku ano mafula kuphwanyidwa mu njira zosiyana-siyana mwina ngati mabungwe boma apange motani kuonetsetsa kuti ana athu dziko muno akutetezedwa ku nkhanza zosiyana-siyana apapatu ndisanadi anthu ana amaphwanika ufulu mu njira zosiyana-siyana ngati mwina makwati kumene kumalekerera ana kuti azikwatira nsanga zimene sizili zololedwa ndiye ngati ifeyo ana titenge ngati makolo titengepo mbali kunena kuti mchitidwe okwatiwa ana okhaokha usapitirire tiyesetse kwatereza kwasamalira mu njira zosiyana-siyana kuwapatsa malangizo abwino izi osamapanga ngati ifeyo makolo tiyateteze motero ana athu mwina komalira mayi wa udindo wa boma komanso mabungwe apange chani poteteza nawo potengapo mbali ngati boma komanso mabungwe atengepo mbali anawo poti potetsa maukwati achipere zikomo kwambiri kuthokozani mawa zikomo kwambiri zikomo fungayi amayi amene ndamenda cheza nawo mpulogalamu yathu ya lero mmawaona ayi ndakondwa kuti ana ndithu tidzoyendetsa mmagalimoto adzipita sukulu popewa kuti angakumane zina munjiramo iyayi ndikukhulupirira kuti zikutheka kulilongweko ndathokoza kwambiri blessings changata zikomo chimodzimodzi kumene kukonso ndimalize ndithu ndi mphatso Bang'ombe mphatso wadzuka bwanji kumeneko ine ndadzuka bwino kaya kubranta yako kwa chabwanji kwabwino kuno tsiku lopambana tulero tsiku lonkumbukira ndithu mwana wa ku Africa dziko lonse nkuganiza kuti aiti awaganizire ana ku Africa kuli zotani kumeneko chabwino ine ndikulankhulira pano pa trading center ya Mponera pamene ndifuna kuti munthu mmodzi ayikirepo mlomo pa nkhani yokhudza tsiku limene ndi tsiku lopambana kwambiri tinapa amene mafotokoza apo kuti chiwerengero chochuluka kwambiri ku Africa kuno almost 40% ikuoneka kuti ndi ana ndiye mkulu nenani dzina lanu ine ndi Prophet Joseph Emmanuel chabwino a Prophet Joseph Emmanuel nkhani ndi imene itamvera limodzi kunena kuti lero ndi tsiku lokumbukira ana ndiye ndimafuna kuti mufotokoze kuti kodi ndi zinthu ziti kapena kuti ndi nkhani ziti zimene inuyo mungayikirepo mlomo pa nkhani ya tsiku lokumbukira ana ngati limene pa tsiku lokumbukira ana ngati limeneli tsiku ili labwino la mtengo wapatali lero ndikunena kuti kholo lililonse limayenera kuti mwana wake limusamalire bwinobwino kumuyang'anira kuchokera ku makamaka mbanja kumusamalira nthawi yabwino apite ku sukulu kumuperekeza kumugulira zofuna zakudya nthawi yabwino komanso ngati akawerukanso kumuyang'anira chabwino inuyo mukaona mmene tikukhalira kumudzi kuno ndi nkhani ziti zimene ana akukumana nazo kapena nzovuta ziti zimene ana akukumana nazo tikuona kuti kuno kumamidzi kuno ngakheso m'mataunimo ana angoyendayenda komanso magulisa malonda zija zoti wina pakumbuka tsiku limeneli tionekonso nkhani zina ngati zili zimene zoti tikuoneka kuti sitikupita sogolo ngati limene timayembekezera kuchokera mulamulo limene linakhazikitsidwa 2010 kufika panopa tikuoneka kuti improvement yeniyeni palibe mwina chapoto la umphawi chabwino ndiye inu mukuona kuti mabungwe kapenanso aboma atenge step yanji atenge njira zanji kunena kuti nkhani zimene munenazi kuti pali zinthu zina ana kumapezeka kugwira ntchito zosiyana-siyana apange chani tikamaona mabungwe amene sali aboma ngakhenso boma kumene
tikhoza nyambe makamaka pankhani yokhoza ndi mabungwe ambiri amathera m'matauni koma tikamang'ana ngati kumamidzi kuli mavuto ambiri amene timatha kwaona ana kusa ng'ombe ena kuti ngati chifukwa cha mwina uchepera kwa uthenga umene umapita m'mamidzi mujamo komanso ngakhale amabungwe ambiri amangoyenda mwina misewu basi osafikira bwinobwino anthu zimene zonse zinafuna kuti tikhala pansi bwinobwino ndikupanga njira yona kuti tiyafikire anthu kuti akhoza kupanga kapena kuti atithandize ana kuti apite chisogolo pamene boma ambiri amangodziwa kuti kuli jenda koma jenda kumene kuti kodi akugwira pati sizionekanso amafuna kuti tidzuke kana Malawi kuti ana athu tiasamalire akeni tsogolo labwino koma satanezeke pali tunkhani zambiri zimene zikuchitika mwino ana umagwiriridwa boma lipange chani boma tambakale kuti akazikisazso kabungwe kena kukhuza ndi amakhoti kamene kakhala kakuyang'ana makamaka kuona nkhani za wana komanso ngakhale apolisi kumene ngakhale mafumu kumene ndi udindo wawo unena kuti akhale ndi chini chonena kuti ana amudzi aone kuti mwana akufikidwa bwanji komanso tikamutetezere bwanji komanso wakumanika zanthu bwanji komanso pali nkhani zina zoti sizoti ikhoza uchikamba kumamidzi ndizoti mwana akagwiridwa kapena tikaona kuti china za malonda musoma azakapita sukulu ndi udindo wathu otengapo gawo zogwiridwa za apolisi tithamange ku polisi chabwino Fungai ndi mmene akulu amenewa ayikirapo mulomo pa nkhani yokhudza kukumbukirana amu Africa imene ikuchitika lero ku Malawi kuno. Ndathokoza kwambiri kugwirizananso ndi wanangu achafulumira kuti child labor imathaso kuchitika ndithu m'maubale momwemu m'banja momwe child labor ilimo kutumana kukagulitsa mandasi kutumana tiyeni tikalimeni kuti tikatereni zimachitika zimenezo. Ndathokoza kwambiri Mphatso. Chabwino mwina ndilankhuleno panopa ndi akayatsa tisana pitirire ndithu ndi bwana Chimombo kuchokera ku World Vision tilankhulane akayatsa pabwera nkhani to apa kuti ngati mabungwe akuti tu simukumafika tu kumidziko ati mwangothera mtawuni nzoona zuma kwambiri futsala bwino ndithu ndipo ndipeke monika ndisayamba kuyankha kwa Malawi amene akutimvera futsala limenelo lingatokhala lovutirapo kuyankha chifukwa choti mabungwe tilipo ochuluka ndithu Malawi muno amene tikugwira ndithu madera onse dziko muno komano mwina kutengera kumbali yathu ndi mabungwe amene ndikuwadziwa ndithu ndikatatsimikiza pano kuti ntchito ikugwirika ndithu iyo zindikiritsa anthu maufulu awana komanso kutchukumitsa adindo kuti alemekeze maufulu awana komanso kulemekeza malamulo athu amene tidakhazikitsa tokha malamulo ngati Child Care Protection and Justice Act komanso mabungwe ena amene akuchita makafukufuku osiyanasiyana zina zimene mabungwe ngati ife timachita advocacy athu imakhala nthawi zambiri based on makafukufuku ngati amenewa so ntchito ikugwirika koma mwina mundipatse mpata ndifotokozeponso mavuto amene ngati mabungwe tikuwaona makamaka nkhani yokhuzana ndi kapezedwe kachilungamo kumbali ya wana access to justice kwathu kuno ku Malawi vuto limene lipo ndithu ana ambiri amene akulamula milandu akumana ndi nkhanza makamaka police cell komanso ngakhale mali rehabilitation centers pali makafukufuku ndithu komanso ngakhale malipota ayatula nkhaninu amene aonesa kuti kumbali ya access to justice kuli mavuto mu zaka zino za 2025 tikupitirabe kuva ndithu kuti ana akuikidwa ma police cells imene zonse ndi malamulo chifukwa mukangana malamulo okhuza ana Child Care Protection Justice Act imaletsa ndithu kuwasungana amene apalamula mlandu ma police cells sakwena ndithu kusungidwa ma police cells komanso ntchitidwe uja wa torture kuchita torture ana ma police cells kupitirabe ndithu kuoneka taonapo ndithu muzaka zimenezi ana ena ndithu kupezeka kuti achidwa nkhanza pamenyedwa wina mpaka kudulidwa dzanja chifukwa cha nkhani ngati zomwezo nkhanza ndithu polisi nkhani inachitika plant kuja kumulanje komanso kumwe
chaka china chake mwana wina nditu anaphedwa zinaga kuti kundonye hare chakona nditu kuti mavuto alipo mapolisi ose matu kumaso nchitidwe utsakaniza ana ndi anthu akuluakulu malamulo etse ndithu machimvekere kuti ana asakuna kuti asungidwe malamulo zinda akuluakulu koma zikuchitikabe ndithu muzaka zino. So mavuto ngati amene ndi mavuto ndithu amene akuphinja maufulu awana komanso ngojeterapo nkhani zokhuzana ndi child protection kwathu Malawi chinthu chimene tachita bwino kwambiri ndikukhazikitsa ma child protection workers ma district onse zinthu zabwino ndithu komano muone kuti ma child protection workers amene akupangidwa support bwanji mungatoona kuti support makwaka kumbali ya ndalama is very minimal. Mzaka zambuyomu anzatu ISF adapanga kafufuku kuchita ndithu analysis budget yathu kodi ndama zingati za budget zimene zikumapita ku child protection adadaonesa kuti ndama zimene zikupita ku child protection nizochipa kwambiri ngati ndikumbuka bwino bwino adaonesa kuti pamwana mmodzi aliyese akupangidwa allocate 100 days so 100 kwacha for child protection imene ndiyo chipa kwambiri mukatengeza ndi mavuto amene anamakumana nawo. So kungo yankho machidule inde ngati dziko kumbali malamulo ndi malamulo abwino constitution yathu section 23 malamulo ngati Child Care Protection Justice Act amene akutetezana komano pa ground ipa mavuto ndithu alipo ambirimbiri mavuto osiyana-siyana. Chabwino nthawi ikuoneka ngati kupita chakumapetropetro ndingomva mwachidule kwambiri bwana Chimombo mwina mutiyankhire funso limene lija lonati pali kufunikira kotani kuti boma ndithu mkatikati mwa ndondomeko yake ya zachuma idzitha kupanga plan ndi kuchita budget za ana pomweponso mutha kuchitiratu mawotsiriza mwachidule kwambiri. Chabwino zikomo kwambiri ndingonena ponso kuti chanane kuti mabungwe sakugwira madera mita ayi mabungwe akuyesesa kugwira madera mita monga Power Vision timagwira kuchitipa kwatiye Kameme uko tiye Mwenewenya kutsanje tili kwatiye Chimombo kumalaka uko kupalombe tili kwatiye Nkulambe madera amiti kwambiri ndithu kumwe kuti maisera ndithu koma mwina we can do more koma monga mmene mwanenera mpofunika kuti boma komanso ma stakeholders ambiri ilimbikire kwambiri kuti ntchito imene ipite patsogolo chifukwa chonena kuti mavuto a dziko kapena kusauka kwa dziko kumayezedwa kwambiri poona welfare ya ana mmene ilili ngati ana mdziko mmene momwe welfare yawo ili bwino ma measurements awo akuoneka kuti ndi abwino ndi kuti dziko amalinena kuti ndilotukuka ndiye ngati ife tifuna kuonesa kuti tikutukuka komanso tifuna kukwanisa masomphenya athu kuti yenera kuonesa kuti gawo la ana tichitepo kanthu kwambiri ndithu kumbali mujandanena school zankomba phala zofunika kuti kuzilimbikira kwambiri komanso kuma primary ma program management ma school feeding program kuti ana akapita ku primary azikatha kudya zakudya ali primary school kuja komanso pali timati ma vocational skills chifukwa achinyamata ambiri akaseza school amasowa chochita so ma vocational skills ndiofunika kwambiri kuwalimbikira komanso pali gula ana ena amene amakhala ana aulumali amene also ndiye ali most vulnerable kwambiri mpofunikanso kwambiri kulimbikira kuti tingachirepo zotani kumbali ya ana amene wawa pali ana amene amapita maukwati ali ang'ono ndipofunikanso kuwatenga ana amene achakubwera nawo mbuyo koma tikawatenga mpofunika kuwathandiza mokwanira kuti chimene anapitirira kupanja asabwerere konso komanso pali kuonesesa kuti mwina manifesto ama political parties osiyana-siyana akuchita consider zinthu zimene ana amaziona kuti ndizapa mtima kwambiri komanso pomaliza mwina ma private sector ayenera kuchitaponso kanthu osati boma lokha tingoyerekeza kuti ma private sector atakuchita adopt district yakuti mu district munomo ife a private sector ma school onse amunomo tiyika mu mabuku tiyika ma textbook it may not be as expensive as zinthu zina zimene amachita pa social responsibility zimene tikuona kuti zinofunika kuti tizilimbikitse kwambiri komanso makolo eni wake mabanja akuluakulu ndi abwino inde komanso amakhala ndi mavuto ake izonse zofunika kuti aliyense payekha kumaona kuti mabanja athu angakhale otani zimene timafuna kuti ndikambepo pamenepo ndithu pa mfundo imeneyo ndathokoza akayatsa ndiupatseni mpatanso kuti muchite mawu mwachidule kwambiri nthawi
ya ziko ngambiri no ile ndingobiza naganza ngawa kunena kuti pakufika nditi kuti mabungo musaboma ase komanso ma stakeholders igane manja kuphatisa posaba boma kuti titereze maufulu awana zinthu zisangokhala malamulo chabe kana ndondomeko za boma ayi pakufika nditi kuti background ana ndithu atetezedwe mujenafuna kuzala muja mavuto alipo madero senase magawo siyana kumbali ya maphunziro anzanga nani nakale komanso amene munankhala nawo anafuna kuzaso nokuti kumaphunziro kuli mavuto ndithu muzaka zinozo 2025 ana akupitirizabe ndithu kumaphunzira pamitengo kumakhalira miyala ize timachita ise zakasambuyo panopa nacho akupanga abizo mwezo kumapezeka ndithu kuti ana akuyenda long distances kuchoka kunyumba kupita ku school kumauloka ndithu mitsinje opanda mabridge ndi muganizire sonowana nthawi zizila ngati inoyo waenda mtundu utali choncho muna sosaja akafika usiku akakhela mtengo kukhala mwala ndi zinthu zoti ndithu ngati ziko tikuyenda ndithu tionesese kuti tikonze zimenezi sitikuyenda ndithu ana athu tizachita subject to this kind of torture imene ndi torture ineyo ndine munthu mmodzi amene makhupira kuti masources tinawo chifukwa ananena anzathu kwambira kuti ayi ndife dziko losauka ine ndife dziko losauka komanso kuti limakhala prioritization kuti ndalama zimene tinazo chepazo kodi tikuzipanga prioritize bwanji nthawi zambiri mwana amakhala amuna omalizira kuunganizira so ngati dziko pomwe tichiunikire komanso kuonesesa kufuna kuti ana tikapasa zoyenerera malamulo athu komanso zakhale fundo zofuwa chipatiro wana zimanena kuti dziko lichite prioritize the best interest of the child. Chabwino ndi nthawi yakayatsa titsirizire pamenepo ndathokoza kwambiri. Wanangu amwina makama iya ndiyambire ndi Dr. Tabitha Kaira mwina tiyitsirize bwanji nkhani mwachidule kwambiri. Mwachidule ndinene kuti ngati dziko tikutha ndithu kupanga ma policies abwino ndithu okongola koma now implementation pa ground ndi pamene pakuvuta kwambiri. Ndingokamba mwachidule pa nkhani ya child marriage. Nkhani iyi ndionena kuti pali mabungu ambiri amene amayang'ana mbali imene yonena kuti mwana asapite kubanja ali wachichepere below the age of 18 koma I can challenge you kunena kuti mutati mupite olo pa chipatalapa mukaona kuti mwana wa zaka 16 ali pa banja wazaberekera kuchipatala kumene akuona amuna achi akubwera kutanthauza kuti zinthu zochita kuchitika moyera koma ndi zinthu zosayenera kuchitika tikumakumana nazo mmene tikukhala mmene tikupanga ntchito za chifundomo pa nkhani ya defilement nkhani iyi takhaso tikukumana nayo kwambiri kumaona kuti mwana akugwiriridwa nyumba momwemo mwina ndi stepfather zikuchitika koma zikumabisidwa kwambiri zimayi kukanika kuti aituluse nkhani manager ibwerese poyera poganizira kuti nanga banja lilikatha nanga bambo wakamangidwa ndi zikumakhala zinthu zonena kuti zikufunika ndithu tithandizane tigwirane manja kuti mwana atetezedwe nkhani nthawi ikuoneka kuti yatithera kwambiri wanangu 30 seconds mwina mawotsiriza nkukhala otani. No mawanga omaliza ndoti ngati dziko timayenera kuzindikira kuti kutukula dziko litimena time pasanamira zimene anzathu anatukuka nazo makamaka zimezi ndi zaumoyo komanso maphunziro ndi anthu okhawo amene ali ndi matupi amphamvu amene angatukule dziko ndi anthu okhawo amene akuchita bwino maphunziro amene zina zonse zimabwera mbuyo so kuti titsekule khomo la chitukuko la dzikoli timayenera mwina tilimbikirepo pana mukhoza kuona kuti inde ambiri andina zosiyana koma popereka chitsanzo chimodzi chokha mwachidule ndi mwachangu titenge kuti maphunziro amayamba titi ndi mmera mpoyamba timatero amene amati early child development koma maphunziro amene wakuti mukaone akuyenda koma kuyenda kwake mwina ndikudza kuti tikunkana achulukitsa kugawa pakati pa anthu olemera ndi anthu osauka chifukwa maphunziro dongoso lake lenileni silikuoneka kuti lilipo aliyense mwina angopanga zake kumidzi akupanga zawo matauni amene afikiridwa ndi zosiyana so ngati tikuyambira kumene kudzako kwagawa anthu tingoyembeza kuti zika zambiri za dziko lino zimene zili mwa anamu zidzakhala zosadalirika nditi iwale zoti dzikoli lidzachoka musinga za umphawi.
chabwino ndathokoza pali nkhani pamenepo aleziso akumalandira ndithu ndalama tonyenyeka mwinanso ambiri sakulandira ndalama koma mukuyembekeza kuti ndi amene atiphunzitsira ana athu azomvetsa chisoni kwambiri kufikiranso mawa pamene tidzakupatseni programu ina ngati yomwe yakulinji. Nthokoze kwambiri Dr. Tabitha Kaira komanso nthokoze Michael Kayatha kuti ngakhale muli pachuthi mwalolerabe kuti mutithandize mpulogalamu imeneyi zamphamvu kwambiri, komanso nthokoze Mr. Chimombo kuchokera ku World Vision, komanso atolankhani athu onse Mphatso Mbang'ombe, Blessings Changata Mpinganjira, komanso Elvis Hoahoa. Ndithokoze kwambiri. Ine langa dzina Fungai Vincent Mutsinze, mwakoma nonse zikomo. Amalawi kulinji no kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauga kulilabe nanga osolora ledesi yaodija chirugugo chuyenda manji nanga nkanizo nyadisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kuti kuboma kusteri hausi kulinji nanga watuta mwadzuka paji nanga atenzirediyo kukuliyani kulinji tikudalira inu kulinji